Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 21, versikulo 21. No naasi kan nalintag ka, napaot to ti panagbiag mo. Raamanda kanto ti tattao, kat kalanganda kanto anasayaat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Nakalukat mo ti ruangan ti dakkel abalay. Saan nga taan naranggas man ang tiag na ijay? Kaano pa yan nakita man nakalukat? Idilim mabasa ka na pan naglako iti kinalapam alamas. Delikado nga rod man, no kasta. Dayta nga ro ti pagdandanaga. Nabayag ba sitin anang rekap dayta abalay? Manipod tinambangan da dyan ulpit a politiko. Ita, nailukat manan? Sapay ko ma, tasaan akas iti sigod a naulpit, ti agnad iti dayta abalay. Ang mga no iparit naman ang timapanagkalap. Mayat dayti vacation house anagatang ta iti asidag ti baybay, lakay. Nga madamadlaw ko. Nakayakay dagiti tattao kadata iti dayto a lugar. Kasta siguro, tagdadamo da makakita kadata. At da siguro makagapo no apay ang nakayakay dagiti tattao kadata. Nga mamuantan tumot lang ti amin. Barang adda makaibaga no apay. Kaslang amin adda kabutang da. At dantulat ta makaibaga no apay. Basta saya atin ta ti panakilangan ta kadagiti karuba. Di dan to bumdeng a makisao kadata. Wala kay. Tano nasaya at ti panakilangan ta kadakwada. Nasaya at tumet ti panakilangan da kadata. Lakay, adda ka barbaro ak aruba tayo. Aglanglang abak nang. Pag kunaamat abak nang. Amang ano na ibaon lang agdalos iti dayji abalay. Ay na, Domingo ita, saan ka di? Nakitak anakabado iti napintas di lakay kun bakit. Naglugan da iti kotse kat rimorda. Ang mga numapanda makimisa. Ay, hindi ka man agar aramid bakat. Apay asip si putam ida. Amangan numairaman ka, no adamanan mading aramid dagita akaruba. Ay na, naira na laang mata. Lima basak itay, kat nakitak naglukat ti gate. Isu nagsirip ka, tapno adamanan ichismis mo. Ha? Amom lakay, no adda makitak apagsayaatan, umasidugak ijay abalay. Anyamanan ti kayat mo asawan. Anyamanan ti planom. No jak agbitot, da kayo ti agnana at iti dakkel abalay iti igid ti baybay, madam. Di nakawagan iti madam, taag kakaarubatay. Di ka di greenhouse, di dakdaka madam. Wan na rod, ma'am. Kabagyan nyo ka di ti sigod nga agnana at ijay? Ay saan? Inla ko daday ti abalay. Kinatang bimat, tanapintas ti lokasyon na. Matanawan ti baybay. Ay, imbag, ta saan da nga inlako pati baybay, madam? Mabalinayamat nga ilako ti baybay. Diyay nga minsigod nga agnaad ijay, iparit na nga adda mapan agkalap ijay baybay, madam. Kukwada ka no ngamin. Apay nga iparit ta, kat baybay matday jay. Ti kayat ta, kat jay bilog dalaang ti adda karbangan na atumapog kan sumanglad ijay. Ha? Kasta ka di? Ambo ko no apay anakayakay dagiti tattao kadata, lakay. Nakamuam. Asino tinakaibagakan ka? Jay agnagan itilus. Kaaruba ta ka no? Napan ka ka di nakikaaruba? Saan mo met nga ugali ti mapan makikakaaruba? Nasabat ko jay tiyendaan, lakay. Kat imbaga na anaranggas ka no ti sigod nga agnaad ditoy. Politiko ka no. Amang ano da ka sa politiko?
Inaramat na titakem na tapno makarami di ti may kaniwas. Kasta ti atap ko, iso anak kaya kay da kadata. Ipagarup da ka di, nga aramiden ta ti aramid ti sigo da nagnaed ditoy. Nalabiit, takastati ko na ti agnagan itilos. Nakitam ka rin ti kabarbaro nga agnaid iti dakkel a balay, pare. Saan pa'y pare? Hanggang nakita ni bagat ko. Nakasauna pa'y. Nakisao kadagiti gagangay akas kada tayo. Apay napan iji balay da, pare? Saan? Nagsabad da kan uje tsindaan. Saan ka di anatangig akas iti sigud nga agnaid ijay? Hindi tayo mo pare. Kitaan tayo ati masungan ngal daw. Sabay ko tasan. Malagip ko pa yung nga road. Di napasamak a pinaltugan ije taaw. Hindi kwan, insang laddan ti bangkay ti dagas a politiko. Well, kat imbis nga agladingit tayo akaruba na. Saan mat? Taadukid din ti agisam. Maray, ingka ka di agi sursur iti ikan anakalapan nila kay mo. Wan, mare. Saan ka kadimot ang mapanagisursor? Nakatumpong nila kay iti panganti ikan, iso anasapa si Manglad. Imbag man no kasta. Man-mano ti makatumpong iti panganti ikan no naangin ti panawan. Day tangarod mare, nairanamat nga adda jay agatang iti ilako na alamos ijay ili. Inlako ko na, tamasadutak nga agisursor. Makabanno. Sige man nga rod. Tay nakpadasan ti agisursor di ta kalsada. Wen amare, pimanaw mo't nga minan di agatang, tanaladaw ka mat. Imbag to no masapa mo't ang makatumpong nila kay iti panganti ikan, tapno masapa akmat ang makalako. Ay katunan. Sige nga rod mare. Tay nak agisursor. Ikan! Ikan nyo dita! Sa diwa nga ikan dagito'y lakok! Gumatang kayo! Mabit lang ang balasang ko. Kitaag man tilako. Ay, mabiit laang, madam. Umasidugak. Bala, umunag kalatan ni Kate. Total, saan mat anak katrang ka? Idurun mo laang. Ay, ooan, madam. Sigurado kayo kading umunagak? Apayakas lamabutang ka, balasang ko. Ala, umunag ka laang. Sa anak mata ko magat. Sige, madam. Umunagak. Idurun ko ti gate. Ado nga minti sumangpata sa nga ilikinton malam. Kay kayat dati lamos ama ipasango ka na kwada. Mano akilo ti gatangin nyo, madam. May mayat sa no anti. Tapno kas laagin na sidag tayo. No kas tati awag yung kanyak. Ha? Kaya siya ti maawagan iti auntie? Wan, may mayat adenggan. Kapampanaw mo mo't itay anapan naglakaw. Ayan nga, itay ikan alakom. Ginatang ni Auntie Lucille, ti tadakkel a balay, lakay. Ante ti awag mo, iti agnanad, iti dakkel a balay. Apay, nakaan-antyam mo ngay, ijay aganggan na ay. Madam, ti umo na nga awag ko kunkwana. Ngam ko na nga awagak kano iti auntie. Tamas may mayat kano adenggan. Nasingpet nga ron, no kasta. Wala kay. Kasta tinadlaw ko. Saan damat anatangig? Adapay kat kinit daw da Anya day ta? No kano makita ta nga adu ti lugan di tasango ti balayda. Kaawatan nga adu ti sangaili da. Apay ngay, no ado ti sa nga ilida. No kayat ta kano, inta tumulong nga agtuno iti lamas, tadi na kano kabailan ti agtuno nga is-iso. Kat, tangdanan na ta kano. Manay, nakitak mo't anaggapo kayo kinilakay mo ijay dakkel abalay idi kalman. Anya nga iti inaramid yu ijay. Timulong kami anagluto para iti adu asa nga ili ni auntie. Auntie? Kasano ang nagbalin nga antim tibak nang? Madam, tiyawag ko kenkwana. Ngam imbaga namot nga auntie ka nung tiyawag ko. Kasta ka di? Anya nga iti inaramid yu ijay dakkel abalay.
Timulong kami nagtuno kadagiti ginatang na kanyak nga ikan. Pinakanda dagiti ado anakitak at tao anapan iji balayda? Wan. Nasingpot damot. Pinilid da kami pa'y nakisango kadakwada anangan. Ay, imbag man. Nakisango kayo, iti babak nang? Jakmot ni namnama akas jay. Kas di gayam dagiti babak nang. Nagkukusim da. Basi tikin nanda. Impayawid da kada kami ti ado anabati asida. Ay, inawis na kumamot tay mayak timulong. Nene. Apa yan? Di ka makataltal na. Ikwala kay. Anya nga tati aramidak. Tapno makaasidagak mit iti dakkel abalay. Apay atari gagayam ti makaasidag iti dakkel abalay. Numagna ka iti asidag na. Di nakaasidag kan. Saan akas dati kayat ko asawan? Mom, da marihuana, inawis da ida na pantimulong nagluto, idi ado ti nga ilidang. Kaano dahi ta? Agpaiso ka di dahi ta nakadanon manan kan kaadamag? Ni marihuana mismo tinangibaga? Nukas ta. Saan da nga ron dakas iti sigud akaroba tayo? Wala kay. Jay sigud nga agnanaed. Awan ti makaasidag. Ngamin, adda ka na yun ti agbambantay iti gate. Saan tayo man na makakalap, pare? Ay, naroon pare. Itarimaan tayo dagiti bilog tayo. Tamangan mo mayanod no agbagyaw. Adang ti bagyam. Sabay dyan mo na itarimaan na nalaing ti kalapaw may. Jesus, ang mga na mayanaw. Pilitan nga agkamang tayo iti adayo basit ti balayda. Nasidag namin ti kalapaw tayo iti igit ti baybay. Delikado. Amangan ki din dumakal dagiti daluyon, pare. Dagiti nga tadaduma akaroba tayo. Pagkamangan da nga ta. Ne, papanamlakay, kat agtudtudo. Kat nagpiksa ti agin. Inak ilukat ti gate. Masapula bagak dagiti karuba nga umay dagkamang diti balay. Mabit lang nga rin ta inakalaan ti kaputin. Saan nga agbalin ti pa yung tanagpiksa ti angin? Alaman nga rod, tane, umigpigsan ti bagyo. Mabit lang nga kay. Awan siguro pagturungan dagiti karuba. Adayon mapandapay lang iti evacuation center ti barangay. Wala kay. Sana bale, tadakkel ti balay ta. Anusan tayo ti aglilinnit luado tayo. Tinasken, ket adda pagyanan tayo kabayatan ti bagyo. Nagsayat met gayam dagiti agasawa asim mukat dito'y abalay. Pinadagos na tayo. Wan nga rod, nagado tayo pa'y. Nagdakkel ti kaldero naglutuan tayo itikinan tayo, taado tayo mo. Gaputawan makagatang iti sidaon tayo. Nangibaon da iti lalaki na pangimatang iti adoan noodles kan dilata. Kasta talaga ti kaaduan ang maisagana no kasto nga adda bagyo. Pagyamanan tayo laangan. Taadda dito'y nagkamangan tayo. Adayo iti evacuation center. Ha? Ni Auntie Lucille, payapayan na ta. Asit ganta. O sige. Nasakit ka no ti tiyan ni Gaspar. Marigatan. Ay, ibaga tayo kadagiti lalaki. Taipan tayo iti ospital, Auntie Lucille. Ngam nagpiksa ti todo. Awan mangimaneho iti lukan. Yaka mo ti agmaneho. Agtitinulong dagiti lalaki ang mangawit ka ni Uncle Gaspar. Ti importante, ipantayo ni Uncle Gaspar iti ospital. Agyaman na kada kayo. No saan ka no na isambot, ang mga nudakdakas tinapasamak. Bimtak ka no ti appendix na, kasapulan ang maopera adakos. Sanda kay abay-bayan, ma'am. Tanasingpot kayo kada kami. Agsubsubalit kami iti kinasayat yo, ma'am. Di kay agdanag. Saan da kayo abay-bayan? No naasi ka iti marigrigat, di da kamot baybayan iti tiyempo ti rigat. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero.
Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti paltiing Kapitulo 2, versikulo 4. Ngam dayto iti jakayat ken ka. Saan na kun nga ay ayatan, akas ididamo. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sapay lako mata sa anak tong agbabawi ang nakikasarkan ka, Ramil. Saan kan tong agbabawi, Rhea? Ikarik, nga ayatan ka, agingat ingana. Sapay lako ma, ta saan tong agbaliw ti panagayat mo kanyak. Ikarik day ta, Rhea. Kat tikayat ko, maadaan adagos iti anak. Anya? Anak adagos? Katuna, isungarod nga ingkasarkan. Takayat ko matanti maadaan iti bukod a pamilya. Sapay lako mga rod, ta sa anak to amarigatan nga agsikog. Saan ka amadanagan? Ta saan ka abaybayan no agsikog ka? Siyak to ti agtrabaho. Saan kan to nga agtrabaho iti nadagsan? Ikarim nga rod day ta, ah. Wan, ikarik. Itatida mo nga aldaw asaan tan akadwa ni Rhea dito'y balay. Bakit? Ay, huwag nga rod. Makaikawa, maid. Awanin ti anak ta, kabalay ta. Kasta talaga. Dumteng ti panawen, apumanaw dagiti anak tayo, iti sidong tayo, anaganak da. Sapay la kumanga rod ta nasaya at ti panagden na da Rhea ken ni Ramel. Sapay kuma. Takanayon da nga kinkinawatan. Wen bakit? Kaskadata. Manipod nagden nata. Awan mo tinagbali na problema ta. Saan tamot ang nagapapa. At daman saan ta apag kinaawatan nga masulbar matla adagos. Kaday ta ti pagyamanak ken kalakay. Sapay la kuma takas tantomat ni Ramel ken ni Rhea. Kumusta kayo ngay mat ka ni Ramil, gayam? Ayos kami, mat, gayam. Naanos ni Ramil kanyak. Amin akayat ko, iso ti masurot. Imbag man? Wan tay ayaten na kunay ti asawak. Imbag ka pa'y Ngam ti asawak ngay, bartek. Iso nga rod asaan bartek ti pinilik. Tadyak kayat ti bartek. Sa bagay Syakit kinayat ko latta ti asawak uray bartek. Iso nga ita, awan pabasulag no saan at ibagik metlaeng. Ay kat ano samlatan bareng mauman tong agin inhom, kat agbalbali yung metlaeng. Ay katanya pa'y ngay gayam no saan akasta. Lakay, kayat ko timangan itinaalsam. Apay, aginaw ka din? Itsak amo, lakay. Sa anak pa'y nagbinulan. Ala, agsukat ka, tamapan ta agpa-check up. Igatangan kan tumutan itinaalsam, akayat mo akanan. Sige nga rod lakay, inak agsukatan. Itatama sikog kan, kayat kung anadam ti sikog mo. Saan kan nga agtrabaho itinadagsan? Wan lakay. Anya nga iti kayat mo nga agbalin nga umuna nga anak ta. Ay kat, lalaki siyempre. Sika nga'y bakit? Anya ti kayat mo? No, anya ti kayat mo lakay? Isumatan ti kayat ko. Mano anya ti kayat mo agbalin nga anak ta? Mabalinan ti talo. Saan ang mabalin Duwalaang. No duwalaang ti kayat mo, di iso. Ngam, masapul a babae kan lalaki.
Ay barok, nakapasyar ka mat. Unanang, takayat ko nga ipakaam mo, nga addanton apo ko yo. No kasta, masikugan ni Rhea. Nanang. Ay, masapul nga rod nga agagawa ka, anak ko. Taaddanton putot mo. Kat day tamo ti aramidak, nanang. Ay, kat ibagam ka ni Rhea taan-an na dan natisikog na. Ken asikasuhem ana imbag ti asawam. Amom kaday ada kami ababae. Saan may amaawatan ti marikrik nami no kasta nga aginaw kami. Iso akasapulan ti pan nakaawat yung alalaki. Nanang, saan kayo amadanagan? Tasikaswak anasaya at ti asawak. Nasaya at mo't balasang ka, tanagpasyar ka dito'y balay. Adangamin kayat kung ibaga kada kayo, nanang, tatang. Apay, masikog kan anak? Wan, tatang. Ay na. Ay kat nasaya at mo't Tapno mapadasan mi mo't ti maadaan iti apu ko. Mangan ka iti nasusustansya amakan Iti kasta, nasalun at ka kan ti agbalinto nga apu ko may. Wan, tatang. Lakay, mapan kakit di agboras iti bunga dagiti mulam a prutas. Tanasaya at dagita akanan ti masikaw. Kun bakit? Mala, urayin dak dito'y balay. Tatang, umay konsukunan ti asawak. Mala, umunag ka. Adda dito'y unag ti asawang barok. Nasaya at tao may musukunan ti asawam. Ada mga wait kadagiti prutas a binoras ni tatang yaw ayawid yaw. Nanang, malaman, isong agawit kami matan. Narigat no masipngatan kami itidalan. Ala nga Rodria, mapan kayon, agan-annad kayo ijidalan yaw. Wananang, agyaman na kadagiti prutas nga intadyo. Siya kon ti agluto, bakit? Siya kon, lakay. Amok anabannog ka, anagapu ijitalon. Diyak kayat amabannog ka, bakit? Iswa siya kon ti agluto. Ala, agtugaw ka dita, tagina ka. Nagsingpat lakit din ti asawak aya. Talaga nga ay ayaten nakunay. Ay kat siyempre mat gaputa diyak kayat amabannog ka. Nagdakkelan ti tiyan mo, gayam. Kabulanam samatan. Wan, gayam. Isumat lagaya managdakkelan ti tiyan mo, Kasla nga rod ang nervyosak matan. Taumadanin ti panagpasngay ko. Kasta talaga ti agdadamo nga aganak gayam. Adalat ta panagnervyos. Sapay ko maata sa anak to amarigatan nga agpasngay gayam. Ay, nagrigat gayam ti aganak. Kasla jak kayaton ti aganak, lakay. Apay, saan mo akayat ti maadan iti anak a babae? Kayat ko ngam nagrigat nga rod ti aganak. Ala nga rod, aginanak apay. Iti kasta, agsubli ti pigsam. Awan ka di pa'y datatang kan nanang. Awan da pa'y nga rod. Uray ni nanang ko, awan pa'y. Ay, riingan naklaangan, inton sumangpat da. Lakay, sublatan nakman mat iti anak ta, nabannog akon. Kasta ya. Ala, itid mo nga rod kanyak, tasyak mo ti mangubakan ni baby. Ala, kat bumaon ka nga rutin, Apay ay saan pa'y la maturog to'y balong ko. Jakman amo. Itay pa'y isalsalak, ngamdi mat maturog. Ala nga roden, iturog mo maten bakat. Tasya kung ti makaamo ka ni baby. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below.
Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. May sa taon pa laang ti anak yo. Ang masikog manon ni Rhea. Uwan nga rod, nanang. Sa bagay, kung naadamot amay mayat, tapno maminsan ti panagaw-awer. Nagrigat mo't lang ti agaw-awer, nanang. Ay katanyangay nga rod, kasta talaga. Tinapatag, ag tinulong kayo nga agasawa. Numabalin, jak pa'y kumakayat ti agsikog. Nga masikugak manan. Anya nga rod nga iti maaramidan ta. At daditan. Nagrigat ti agaw-awer. May sa taon pa'y lang ti inauna nga anak ta. Anusan ta bakat? Sa nabalay. Taadamot dananang kantatang mo. Kanadamot ni nanang ko. Mabalin ta ti agpatulong kadakwada. Sa bagay matkit di Ngam kababain mat no taktakan ta pahila ida. Aga nakaksamot ten Ramil. Agsakit mo ten ti tiyan ko. Kasta ka ni. Sige, taipan ko pa'y lang ti anak ta ijay balay datatang. Sakbay nga ipan ka di ospital. Saan ka nga ron nga agbaybayag Well, asidgmot lang ti ayanda. Ala, ingka nga rodan. Babae ti may kaduang anak ta bakat. Maglakit din ta babae. Uston, diya kayatan ti aganak. Ay kat sikaan, no isuti ko nam. No huston ti dua, huston. May mayat matlaang no dwalaang ti anak ta. Tapno maipayan ta ida, itinasaya at amasakbayan. Sa bagay matkiti Nang runa, kat agtalon laang ti pagbirukan da tao. Nagrigat mo ti kastoy. Naskan nga idaras ko ti aglaba. Ta nakaturog pa'y dagiti anak ko. Ay, aldaw manan. Jak pa'y nakaluto. Jak pa'y nakadalos. Kan ado pa'y ti inawak. Ngam aglabaak pa'y. Ta naornungan dagiti lalabaak. Di nakmatan tultulungan ni Ramil ka dagiti trabaho dito'y balay. Aldawan, ngam di ka pa'y nakaluto? Aglablabaak nga rod. Gaputan na ornongan ti lalabaak. Pinanawan pa'y kumaa ti lalabaam. Ta ituloy mo, numalpas ka makaluto. Ay, saan takat nga rodan ang mangal daw. Nabambanog ti tao ang naggapu di talon. Ngamawan pa'y naluto amakan. Siyak man langan ti agluto. Ala, siya kung ti agluto. No nasakit tinakam mo nga agluto. No talaga kamutlaang, itay pa'y kumaan nagluto ka. Siya kung ti agluto. Ituloy mo ti panaglabam. Saan nakapagsawan iti kasta No nabannog ka, nabannogak mat. Sublatan nakman, Ramil. Itaypay nga isalsalak ni baby. Nabannogak kon, awan pa'y turog ko. Nabambanugak, Rhea. Maturog kan tulangan, intun makaturog ni baby. Nasakit ti bagbagit. Anyamot ang ti kastoy. Di nakmot tin matulungan kadagiti trabahok diti unag ti balay. Siyak mataminan. Katuon takasapulak mo ti agtrabaho iti talon. Adun ti paggastusan. Isu arumbeng nga aggagawaak. Adu ti araramidak iti talon. Adu ti trabahok. Nabannugak nga rod anak kaugba iti ubing. Ay kat anusam Apay akas tamatan ti langam gayam. Naglusyang kamatan. Kasano? Duamot ti aw-awer ko. Kan trabaho kumat aminan at trabaho iti palay. Saan na ka natultulungan ni Ramel? Saan nga roden? Kanayon na nga irason ang nabannog iti trabaho na iti talon. Ay, katama nga numabambanog mo ngagpaiso. Siguro Ngam apay idi, amay sapay laang ti anak mi. Matulungan nakmat kadagiti amin at trabaho. Ita, pulos matin adinak matulungan. Panagkunak. Saan na kun nga ayayatan ti asawak akas ididamo? Talaga akas ta siguro gayam. Na-sweet pa'y ti asawa no nabiit kayo pa'y. Ngam no nabayag kayon, agbaliw damutan. Apay akas la kumutkot tong kamutan, Rhea. Siyempre, tatang.
Kanayo nakamapuyatan. Kan trabahok mo't amin at trabaho iti balay. Di nakmoten matulungan ni Ramil. Numarigatan ka kadagiti trabaho, mabalin mo met nga itulod iti balay ti inauna nga anak yaw. Tada kamin kininanang mau ti mga awayr. Umay mon tulatan sukunay ninton malpas mon ti trabaho. Alaman nga ro, tatang. Saan mat nga minan akas idi at tultulungan nak ti asawa? Mabannog met iti talaw, nanak. Isu maawatam ko ma. Ita, amumuntirik na ti maadaan iti bukod a pamilya. Saan analaka ti agpamilya anak ko? Kasapulan, ti sakripisyo. Apay ako mutkutong kamatan, bagat. Kasano adyak kumutong? Kat di na kung tulungan kadagiti amin at trabahok diti balay. Pasensyakan, bagat. Tauray siya, mabambanugak matan. No sa anak nga agagawa, awan maigatang itigatas dagiti ubing. Ngamda ito tijak kayat kan ka. Saan na kun nga ay ayatan akas ididamo? Kasano maibagam ti kasta? Kat arig na iaradok ti bagik para kada kayo kadagiti anak ta. Wan, ngam sabalin ti tratom ita kanya. Saanan akas ididamo? Pasensyakan, bagat. Siyempre, ti pampanunutak, kat ti maigatang tayo kadagiti kasapulan dito'y balay. No kasano kayo ama ipayan iti nasaliwanwan a panagbiag. Bakit? No saan ka man ama tulungan? Saan akayat asawan? Asaan kan nga iayatan? Lakay. Bakit? Laglagi pang kuma. Ay ayatan ka. Ti agasawa, agkinkin na awatan, kan iparignada kuma ti panagayat da iti tunggal maysa, tapno agtuloy ti ragsak iti binangon da a pamilya. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.